Teithio dros ei llwybrau a thai meddwl hyd. Tir oedd ein dewinoedd ar gan yn un ar gwynt yr ori. Birch scrub above Chwarel Bryn, April evening. Rhyfeddod y cyfarwydd. Yr ydyn ni'n aml iawn yn rhuthro drwy'n bywydau, yn rhy brysur i roi cyfle i ni'n hunain i weld y byd o'n hamgylch. Y gwahoddiad yma ydy i gymryd saib, i sylwi'n fanwl ar y pethau hyn yr ydyn ni'n cymryd yn ganiataol. Mae'n gyfoeth i weld ym mhobman yn y byd o'n cwmpas. Ac wrth i ni lonyddu, fe allwn ni edrych ar bethau fel tasen ni'n ei gweld nhw am y tro cyntaf. Gan geisio bod ar un diddordeb a syndod at ein byd, fel yr oedden ni'n ei gweld pan oedden ni'n blant bach. Mae'n gyfoeth ym mhob eiliad, ac hyn yn gyfle i ni brofi cyfoeth ym mhob rhan o'n bywydau. Yr ydyn ni'n aml methu gweld pethau fel y gyma nhw, gan fod y meddyliau ni a'n cred ni'n gwybod yn well. Yr ydyn ni'n aml yn cymryd y cyfarwydd yn ganiataol, ac yn uchel i'n anodd i sylwi ar ei ryfeddod. A mae cymryd amser i weld ac i sylwi, a gwneud hyn mewn modd gofalus a gofalgar. Yn ffordd y gallwn ni ddod yn ôl at yn coed, i fod yn bresennol yn yr eiliad yma. Felly gwahoddiad ydy i ddod i neu eistedd mewn man lle ydych chi'n teimlo'n ddiogel. Ni allwch chi sefyll yn gadarn fel coeden a'ch traed i gwreiddio yn y ddaear. Gallwch chi wneud hyn yn y tŷ, yn yr ar, neu mi allwch chi ddewis rhywle tu allan i gymryd saib. Wrach fod ganddoch chi hoff lecyn neu goeden lle gallwch chi eistedd i tannu. Os yn y tŷ yn eistedd wrth y ffenestr neu ddrws, rhywle lle
gallwch chi edrych allan. Gallwch chi hefyd fod â phlanhigyn neu garreg neu ddeilen neu unrhyw beth naturiol o law. Felly dilyn geiriau ar arweiniad yma gorau gallwch chi. Ond hefyd talu sylw i'ch doethineb eich hun a gwneud beth sy'n orau chi o enid i enid. Cofio, mae'r cyfan ydych chi'n wneud ydy talu sylw i bethau fel y gyma nhw. Sut bynnag ma nhw ar hyn o bryd. Ac os yn eistedd, dewis cader efo cefn syth iddi, neu mi allwch chi eistedd ar y llawr, dych cynnal gan glistog neu stôl, neu ar lecyn o laswell neu garreg. Rhywle lle gallwch chi deimlo eich hun yn greiddio ac yn yngori. Os yn eistedd mor syth as sy'n bosib. Mae'r traed yn wastad ar y llawr. Neu wedi'ch cefnogi yn glistog neu blanced neu gost i phlygu. Wrach fod gennych chi fat pwrpasol, ac fe allwch chi roed eich bag ar waelod y cefn i gynnal. Neu mi allwch chi ddewis eistedd dan goeden, a bôn y goeden yn y cynnal mewn llecyn gysgodol. Ac os di hyn yn teimlo'n iawn i chi, eistedd mor syth a sy'n ffosib. Gan adael i'r cefn gynnal ei hun gorau gallo. Ac os am sefyll yn y teimlo'r traed yn gwreiddio i'r ddaear, gwadnau'r traed yn gyswllt. Cadw'r pengliniau'n feddal. Gan gofio gallwch chi newid eich osgo ar unrhyw amser. A cymryd amser i lonyddu a gadael i'r corff sydd o'i hun i ffordd ydych chi am gymryd rhan yn yr ymarferiad yma. Ac yn y pen yn barod, dod ar sylw tuag at y teimlad a'r cysylltiad sydd ganddo chi, efo'r llawr neu'r gader. Teimlo'ch hun yn cael eich cynnal. Efo cysylltiad cryf efo'r ddaear. A gweld os di'n bosib i lynyddio'r corff. Deimlo pwysau'r corff yn cael ei gynnal. Unigyn y gader neu'r ddaear. A gadael i'r cefn ymsythu gystal y gallo. Gyda sylw o waelod asgwrn y cefn hyd at stop y pen. Cymryd amser dros ymdeimlo y corff yn ymsythu. Gadael i'r sylw gerdded cam wrth gam i fyny asgwrn y cefn. Wrach y gallwch chi deimlo'r ddaear yn tynnu pwysau'r corff ar ei lawr. A'r menwod yn sythu'r corff ac yn ei dynnu ar ei fyny. Ac wrth ddod i lonyddu, mi allwch chi ddewis os ydych chi am osod y sylw'n garedig mewn man arbennig. Allwch chi osod y sylw ar y traed, ar wadnau'r traed. Teimlad o wreiddio. Neu wrach
Bych chi'n dewis rhoi y sylw. Y teimlad o bwysau'r corff. Mewn cysylltiad o'r ddeiar neu'r gader trwy'r esgyrn eistedd. Neu wrach bych chi am dalu'r sylw'r ymdeimlad o'r dwylo. Yn gorwedd yn eich glin neu'n cyffwrdd i gilydd. Neu mi allwch chi ddod ar sylw at symudiad ar anadl. Fel bod ni'n teimlo'r corff o'r tu mewn i'r tu allan ei goryn i'w swdw. Ac yna os ydych chi wedi bod ar llygad ar gau neu agor mewn dyner. Gan ddod ar ffocws tuag at y dwylo. Y dwylo hyn. Ach, ddechrau wrth sylwi ar gledr y llaw. Y siap, y llinellau. Dyn nhw'n llyfn neu'n gras. Ydych chi troi i sylwi ar gefn y llaw. Llaw dde, llaw chwith. Sylwi ar gwethiennau. Beth i lliw y croen. Ydych lliwi y cledr y llaw, cefn y llaw. Smotiau. Ansawdd y croen. Ydy o'n llac neu'n dyn? Ydych gweld y dwylo drwy gyffyrddiad y bysedd. Yn archwilio'n fanwl. Ac yna os y gallwch chi, ymestyn y sylw i graffu ar blanhigyn neu ddeilen neu garreg neu frigyn sydd wrth law. Be ydy ansawdd y peth yma? Ydy o'n bosib i chi weld o fel tasach chi'n ei weld am y tro cyntaf? Chi wedi gweld hwn o blaen? Sylwi ar ei fenolder, siap, lliwiau. Rach gweld y gysgodion, yr arlliw. Sylwi arno fo fo'r llygaid a'r bysedd. Ewch bod chi yn rhoi y sylw i gyd i'w ryfeddod. Ac wrach yn sylwi fod y meddwl yn crwydro, cael ei dynnu i ffwrdd oddi wrth weld yr hyn sy'n o'ch blaen. A dydy cael meddwl yn crwydro ddim yn gamgymeriad nag yn broblem. Dyma'n syml be mae'n meddyliau yn neud, maen nhw'n meddwl. Ac wrth sylwi fod y meddwl yn crwydro, yn garedig ac yn dyner, heb rhwng y sylw nôl, tuag at edrych ar yr hyn rydyn ni'n sylwi arno ar hyn o bryd. A dod yn ôl i sylwi ar y manylion. Y peth yma, ydych chi'n gafel ynddo fo. A pan fyddwch chi'n barod, mi allwch chi godi'ch golwg ac edrych o'ch amgylch ac yn wrach at allan. Wrach eich bod chi'n gallu gweld coed, blodau, glaswell, cerrig, creigiau. Wrach mae adeiladau neu ceir sy'ch blaen chi. Wrach eich bod chi'n gweld i fyny tuag at y mynyddoedd, neu lawr tuag at y môr. Ac os ydych chi'n cymryd saib tra'n cerdded allan, yn y gadael i'r clyged symud yn araf i amsugno o'r hyn sydd o'ch amgylch. Yr hyn sy'n agos, a'r hyn sy'n mhell. Chwilio am ddim byd arbennig i syllu arno. Ddim ond sylwi. Y siapiau. Y lliwiau. Symudiadau. Golau.
effaith a tywydd a'r tymhorau. Wrach eich bod chi'n sylwi fel mae'r golau newid wrth i'r diwrnod gerdded yn ei flaen. Yr un olygfa, a newid o enid i enid. Os di hon yn olygfa gyfarwydd, yna gweld os di'n bosib i sylwi arni, fel pe byddech chi'n ei gweld am y tro cyntaf. A chwarae fo symud y sylw ar hyn sy'n agos i'r hyn sy'n mhell. Wrach byddwch chi'n dewis talu sylw yn ofalus ar bryfed, y greduriaid, yr anifeiliaid, yr adar. Be bynnag yr ydych chi'n dod yn ymwybodol ohono fo. Wrach gallwch chi sylwi ar y cysgodion yn newid wrth i'r haul symud. A tra'n edrych, mi allwch chi hefyd deimlo cysylltiad o'r corff ar y ddaear. Trwy'r traed, trwy'r esgyn eistedd. A deimlo hyd y corff a chaffyrddiad y corff o be bynnag sy'n ei gynnal. Ac os liciwch chi, mi allwch chi dalu sylw i symudiad yr anadl. Gan sylwi fel mae hwn hefyd yn newid wrth chi edrych a chymryd saib. Sylwi os di'r meddwl yn berniadu, yn chwilio, yn edrych i ffwrdd. A gweld os di'n bosib i'r llygaid symud o un peth i'r llall, a hynny heb ddewis, heb feirniadu. Gan bob amser fod yn garedig. Ac yn anwyl efo chi'ch hun tra'n gwneud yr ymarfer. Sylwi os oes na stori'n codi. Atgofion, cynlluniau. Wrth chi edrych o'ch amgylch. Pan fydden ni'n sylwi bod yn meddyliau ni'n crwydro wrach yn mynd ar chwal, mi allwn ni ddod yn ôl i edrych. Wrach dod yn ôl at yr hyn sy'n agos. Neu cau yn llygyd am einiad. Cyn i agor nhw, edrych yn agos, ac yn ymhellach unwaith eto. Ydych chi'n teimlo yn fan hyn? Ydych chi'n teimlo'n ddiogel? Ydy o'n gyfarwydd? Ydy o'n ddieithr? Ydy hi'n dawel neu'n brysur? Cymryd amser hefyd i sylwi sut mae'r teimladau yma'n codi yn y corff. Mi allwch chi godi'ch golygon i edrych ar yr awyr. Sut mae'r awyr? Ydy o'n las ac yn glir? Neu'n gymylog ac yn llwyd? Sut mae'r tywydd heddiw yn dylanwadu ar yr awyr? Gallwch chi ystyried y meddwl fel awyr las. Yn eang, a'r meddyliau fel cymylau yn symud ar draws yr awyr. Weithiau mae'r meddyliau fel cymylau gwyn glanog yn rhithro ar draws yr awyr. Dro arall mae'r meddyliau fel cymylau duon yn drwm ac yn llenwi'r awyr. A gall rhain deimlo na fydda'n byth yn symud. Wrth edrych i fyny ar siapau'r cymylau, allwn ni gweld nhw'n newid o flaen yn llygyd. Hyd yn oed ar ddiwrnod llwydedd, allwn weld cip o awyr las. Neu hwyrach sylwi ar y lliwiau gwahanol sydd yna, yng nghanol y cymylau. Felly cymryd amser i ystyried y meddyliau fel y cymylau. Ein meddyliau yn gwthio i mewn ac allan o'n ymwybyddiaeth, ac yna'n ymdoddi'r cefndir.
Wrach i bod hi'n ddefnyddiol i ni gofio fod yr awyr las yn o bob amser, hyd yn oed pan fydd o'n cael ei guddio gan y cymylau tywyllaf. Y sylw'n gorffwys yn ysgafn ar y byd a'i ryfeddodau. Sylwi fel mae'r pethau newid, a does ddim byd yn aros rhy fath. Gan gofio hefyd fod yn garedig o'ch eich hun, yn afwyn ac yn anwyl. Ac wrth i ni ddod at ddiwedd yr ymarfer yma, ymestyn y sylw, hon yn hunain, achor, mewn ystafell, neu tu hwnt. A llongyfarch eich hun am gymryd amser, gymryd saib, i ymdawelu ac i sylwi. Wrach yn sylwi ar rhyfeddod y cyfarwydd. Rhyfeddod y tirwedd yma. I siapiau, i liwiau. Cyfan y newid. I gryfder a'i sefydlogrwydd. Carneddau. Birch scrub above Gweld Bryn, 8 evening.